D'Nuit des Musées ass deen Dag am Joer, wou och d'Nuetseile kënnen owes an der Stad an de Musée goen. Mär waren an de Mudam. Samsdes, den zéngten Oktober, hunn d'Muséeën an der Stad fir déi fofzéngte Kéier schonn hir Dieren eréischt um eng Auer nuets zougemat. De Konzept vun der Nuit des Musées ass einfach, Déi grouss Stater Muséeën, dëst Joer ënnert anerem de Casino, de Mudam oder och de Geschichtsmusée, lueden tëscht 6 Auer owes an eng Auer moies de grousse Public an. Wat dësen Owend grad flott mécht, ass éischtens natierlech déi speziell Atmosphär, awer och, dass ee just eemol Entrée bezilt, fir deen Owend all Musée, dee matmécht, besichen ze kënnen. Wéi all Joers ass dës Veranstaltung rëm immens gutt beim Public ukomm. Mir hunn eis ënnert d'Leit gemëscht an ënnert anerem e Grupp Scoute begéint. Als éischt wollte mär natierlech wëssen, firwat si als Scoutsgrupp heihinner kommen. Un sech maache mir dat eigentlech bal all Joer hei, d'Nuit du Musée. Mir kommen eigentlech heihinner, well et zimmlech lëschteg ass, awer jo, et sinn natierlech och e puer interessant Saachen. Wat denken si dann iwwer d'Konscht am Mudam? Ma et ass eng ganz extra Aart vu Konscht hei, wéi een net all Dag gesäit an et ass wierklech interessant, mee et muss een halt heiansdo laang do stoe fir et ze verstoen. Hire Fazit? Et geet een schonn net esou oft an e Musée a wann een da mol, jo wann et just een Dag ass oder fir eng Nuecht, et ass schéi mol esou Saachen ze gesinn. Mee mir hunn net nëmme mat de Scoute geschwat. Ënnert deene geschatene 16.000 Visiteure waren och zwou jonk Fraen, mat deene mär eis ënnerhalen hunn. Firwat sidd där da grad haut heihinner komm? Mir hunn eis geduecht, wa schonn Nuit des Musées ass, da gëtt et warscheinlech kee besseren Dag, wéi emol eng Kéier zesummen an de Musée ze kommen. An jo, do hu mer eis décid-, also dofir decidéiert, dass mer haut den Owend giffe goen. Wat häls de da vun deem Konschtwierk hannert där? Ma ech fannen et immens witzeg, well et sinn eben déi verschidden Fiedem, déi zesummen ee grousst Stéck erbauen eigentlech. An ech fannen, dass dat op eis Gesellschaft kann iwwerdroe ginn, vue que dass mär alleguerten och eppes Grousses bilden. Fënns de net, dass net genuch Jonker sech fir Konscht interesséieren? Ech fannen effektiv, dass immens wéineg jonk Leit sech fir Konscht interesséieren an ech fannen dat schued an awer och verständlech, well ech fannen, dass verschidde Konschtwierker vläit net ganz accessibel fir jonk Leit sinn an och fannen ech, dass an der Modern Konscht immens abstrakt gëtt an dat fir verschidde Leit wahrscheinlech immens komplizéiert ass an immens schwéier ze verstoen an dowéinter Ech fannen, et muss ee sech domat ausenanersetzen a fir verschidde Leit ass dat wahrscheinlech ze vill Aarbecht an dowéinter ass et méi einfach näischt ze maachen. Schlussendlech hu mär nach e puer aner Visiteuren no hirer Meenung gefrot. Je pense que c'est une bonne initiative de la part du gouvernement, c'est un bon investissement et c'est agréable à faire. On est entre amis, ça fait un événement de plus au Luxembourg à faire ensemble et puis c'est ça Ça permet de s'enrichir culturellement parlant. Donc en plus le thème des signes est quelque chose de très intéressant actuellement dans la société où tout passe par l'image plus que par le texte. Donc c'était pour voir un petit peu ce qu'il y avait dedans et ouais, c'était très intéressant. Bah, c'est un concept très intéressant de pouvoir découvrir la, la culture sous un autre angle et de pouvoir partager ce moment euh, accompagné d'un groupe d'amis euh, c'est très sympa. Quel est votre avis personnel ce qui concerne l'exposition sur les signes? Sur les signes, euh, ce qui m'a le plus marqué, c'est le point sur euh, les campagnes politiques et l'importance de la mise en scène euh, des candidats, euh, notamment dans la campagne présidentielle entre euh, Nixon et Kennedy. Also ech fannen et ganz interessant, well bah et sinn vill Muséeën zu Lëtzebuerg wou een esou normalerweis net higeet, dowéinst war et elo ganz flott fir esou eng Nuecht ze hunn an dann e bëssen ze kucken wéi eng Muséeën et zu Lëtzebuerg ginn, wat do alles ass. Ech mengen ech war an deene meeschte Muséeën als Kand, mee dono awer net méi wierklech. A ween elo Loscht kritt huet, eng Kéier bei esou enger Nuit des Musées derbäi ze sinn, dee ka sech direkt den 8 Oktober 2016 fir déi 16. Editioun opschreiwen.